vous plaît, dessine-moi un mouton. Ça, c'est la caisse. Le mouton que tu veux est dedans. C'est tout à fait comme ça que je le voulais. Crois-tu qu'il faille beaucoup d'herbe à ce mouton? Pourquoi? Parce que chez moi, c'est tout petit. La fleur n'en finissait pas de se préparer à être belle, à l'abri de sa chambre verte. Elle choisissait avec soin ses couleurs. Elle s'habillait lentement. Elle ajustait un à un ses pétales. Je me réveille à peine. Je vous demande pardon. Je suis encore toute décoiffée. Que vous êtes belle. N'est-ce pas? Et je suis née en même temps que le soleil. Si quelqu'un aime une fleur qui n'existe qu'à un exemplaire dans les millions et les millions d'étoiles, ça suffit pour qu'il soit heureux quand il les regarde. Il se dit, ma fleur est là, quelque part. Mais si le mouton mange la fleur, c'est pour lui comme si brusquement toutes les étoiles s'éteignaient. Et ce n'est pas important, ça? Adieu. Adieu. J'ai été sotte. Je te demande pardon. Tâche d'être heureux. J'aurais dû la juger sur les actes et non sur les mots. Elle m'embaumait et m'éclairait. J'aurais dû deviner sa tendresse derrière ses pauvres ruses. Le premier astéroïde était habité par un roi. Sire, sur quoi régnez-vous? Surtout. Et les étoiles vous obéissent? Bien sûr, je ne tolère pas l'indiscipline. Ne pars pas, je te fais ministre de la justice. Mais il n'y a personne à juger. Tu te jugeras donc toi-même. Je te fais mon ambassadeur. La seconde planète était habitée par un vaniteux. Ah ah, voilà la visite d'un admirateur. Frappe tes mains l'une contre l'autre. Ça, c'est plus amusant que la visite au roi. Mais les vaniteux n'entendent jamais que les louanges. La planète suivante était habitée par un buveur. Bonjour, que fais-tu là? Je bois pour oublier que j'ai honte de boire. La quatrième planète était celle du businessman. Moi, je possède les étoiles, puisque jamais personne avant moi n'a songé à les posséder. Je les gère, je les compte et je les recompte. C'est difficile, mais je suis un homme sérieux. Mais tu ne peux pas cueillir les étoiles. Ce n'est pas très sérieux. Moi, je possède une fleur que j'arrose tous les jours. C'est utile à ma fleur. Mais tu n'es pas utile aux étoiles. La cinquième planète était très curieuse. Il y avait là un allumeur de réverbères. Quand il allume son réverbère, c'est comme s'il faisait naître une étoile de plus. C'est véritablement utile, puisque c'est joli. J'allume et j'éteins une fois par minute. La consigne, c'est la consigne. Celui-là serait méprisé par tous les autres. Cependant, c'est le seul qui ne me paraisse pas ridicule. C'est peut-être parce qu'il s'occupe d'autre chose que de soi-même. La sixième planète était une planète 10 fois plus vaste. Tiens, voilà un explorateur. Que faites-vous ici? Je suis géographe. Le géographe reçoit les explorateurs. Il les interroge et il prend note de leurs souvenirs. Chez moi, c'est tout petit. J'ai 3 volcans et une fleur. Nous ne notons pas les fleurs, parce que les fleurs sont éphémères. Nous écrivons des choses éternelles. La septième planète fut donc la Terre. Bonjour. Bonjour. Où sont les hommes? Je les ai aperçus il y a des années, mais on ne sait jamais où les trouver. Le vent les promène. Ils manquent de racines. Ça les gêne beaucoup. Adieu. Adieu. Bonjour. Bonjour. Qui êtes-vous? Nous sommes les roses. Ah, je me croyais riche d'une fleur unique et je ne possède qu'une rose ordinaire. Ça ne fait pas de moi un bien grand prince. Qui es-tu? Je suis un renard. Viens jouer avec moi.
Je ne peux pas, je ne suis pas apprivoisé. Qu'est-ce que signifie apprivoiser? C'est une chose trop oubliée. Ça signifie créer des liens. Si tu m'apprivoises, nous aurons besoin l'un de l'autre. Tu seras pour moi unique au monde, je serai pour toi unique au monde. Adieu. Adieu, voici mon secret. Il est très simple. On ne voit bien qu'avec le cœur. L'essentiel est invisible pour les yeux. C'est le temps que tu as perdu pour ta rose qui fait ta rose si importante. Tu deviens responsable pour toujours de ce que tu as apprivoisé. J'ai toujours aimé le désert. On s'assoit sur une dune de sable. On ne voit rien. On n'entend rien. Et cependant, quelque chose rayonne en silence. Ce qui embellit le désert, c'est qu'il cache un puits quelque part. Si tu aimes une fleur qui se trouve dans une étoile, c'est doux, la nuit, de regarder le ciel. Toutes les étoiles sont fleuries. Mon étoile, ça sera pour toi une des étoiles. Alors, toutes les étoiles, tu aimeras les regarder. Elles seront toutes tes amies.